Кем-то вот тоже чекамуся, сонастройка тоже, с кодом тоже прошла, более глубинно еще прошла. Хорошо, классно. Демек, все, сіз үшін прям сары ғырайын, асаси ғырайын, көпірақ сары ғырайын кейшке харакет қалендер шады. Да, сізге бұл энергия берады, сізге бұл максимальный качествен результат берады, хорошо? Пишите, девочки, остальные, насколько вышло. Сіз, получается, бұл асоси чакраны уже более англи равышты, яна сіз 5-ші чакра чықты, сіз уже білейін, харакет қылейін, көпірағы гапырып қылышке, или партнерізге чүн түрін, что манге көпірағы гапырсей, ман чүн аманды байдышке, да, сізге бір-бір еләні чүні шейлі, муамала қылышы елі, он сан рақ олады. Гапырыш орқалы, апшейдің орқалы, да? Дальше, бүгін бізі айнан партнер болан, айнан шоу чакралар бойынша, санастройка қыламызды, бұны чүн түрін. Теперь, бу центр біз үшін нұманы берады, девочки, мальчики, кто будет слушать это. Бу бізаны рухымыз таңлеген асоси марказымыз. Біз бу воплощенеді айнан шу марказ білен келгеміз. Бу марказ өзгермейді. Вот өзізге прямо өзіз үшін өзіп қоясыз. Прямо болды, бу марказ еш қачан өзгермейді. Понимаете? Тройка да болясын, четверка да болясын, но фарқы йоқ. Бу маркез өзгермейді. Демек, нема қылямызды, нема үшін бу маркез берілді. Демек, бу маркез бізі да хам хар қанақа мұнасабатларымызды да партнерымызды білан бізаны сұфат қолаттыге алып келішке кәтті ярдан берадеген маркез. То есть бізге бұл подсказка барлық тараптан, да? Көрдейіз, бізді бұны ойлап, мақылшымыз мүмкін, просто амалиот арқалы бізді өзімізді үшін бұл маркезіні біліп алдық. Да, все, бұл бізді үшін как помощь, как подсказка. Теперь, получается, бұл маркез арқалы бізді, агер маркезімізді тойынген күшке толы болса, бізді хайоти жарайонларымыз, партнерымыз білен қанақы болады. Құт ұшынаққа дәрежеді болады. Демек, бұл маркез, агер күчісіз болса, истощение болса, бұл маркезді блоклар болса, бұл маркезді, демек, партнерымыз біле мұнасабатлы қанақы болады, шүнге ереші болады. У кого четвертая чакра, плюсланы айттік, да, севге, қыстығу, минуслары хам бар, да, абиды, демек, тортыншы чакра кімді чыққан болса, ұшы инсан абиды да, тез кіріп кетады, дегені, мысал үшін де, тез хапагерчеліклер арқалы нема қылады, өзіні паске түшірварыш тез рақ болады, тез бұл инсан, эмоциональный инсан деген. Кімді 5-ші чакра болса, мысал үшін айта алыш, гәпірі алыш сақасыда іштар 5 болады, да, мұнда алып қараса. Агер айта алмаса блок болса, еғіп-еғіп, өзіні блокыдан хайваттың мазмұны шырды, мазмұнсызлікке айландыр барады. Хайотыз давамыда оқырайыңыз, абсолют энергиясыны, күші, сұфаты, орқалы сұфатлы болышыны, тамилла берішіні, да, сізге қысқыласыз, ұшын мысли формулы өзізге келады, қанақа кесіп жайлаштырасыз, ба, қысқылын танайыздеге жарайонланы. Энергияла кетса, ісіш болады, екі соғаттыш болады, екі тұстыраш болады, екі ұтқаманы ұзыны қолатты болады. Обязательно танезны хыз қылын. Біз энергиямыз, да, бұл энергопрактикалар, бұл энергопрактикалар, төртінші өлшемді энергоамалиотлар көпірі ауыл барлар, чүнкі бізі бұл энергия, харбір программы бұл энергия, түз энергияланы қанчалек бізі тұғыры елге сарфылай олысы, юналдыра олысы, қанчалек өзіміздегі, шүнчалек өзіміздегі еңгілләштірішіні бошылың бізі қайатымызаны. Оңгіміз қам шүнге еріші кенгет, потому что энергоцентрларымыз, екі энергияларымыз бір-бірімізді да, партнерларымызды да боладым, өзімізді да боладым. Юнашы өзгерсі, бұл бізге қайатымызге тасыр қылады, англи, англисіз рамышта. Поэтому очень важно, чтобы самостройка именно шынақы болышы керек.